Fáilte go tae CBeebies ALBA. Ha céisteach an bhuat. An gála tú a riamh mun ullahist a ha fyrach an Loch Ness. Cha chóla, caid bhfuil Loch Ness? Ha Loch Ness fascir iranis, agus ha ullahist animal a fyrach san uiscin sin. Wow, garíú. Garíú, sé Niseag an tan am a hora. So, cymyn a fys Niseag a glwysyd sy'n uisge. Syli mi gan bí glúasit mar seo. Ha sy'n sganio Mischa, ac syli Mischa gyn bí glwysyd mar sio. Ha mi smynigach go bhfuil cearst. O, je fa sydd ar cwlw. Fe mi gyda un yn y caret yn y fawn. Siwad, Gian fuam colach rí Niseag. Rar. Rar! Nach érig man an tíigh Niseag a chéalaorn an taí CBeebies ALBA. Fe sy'n sganio. De chanig tu ria, yn roi sio. Chan i sam, stoche, felw geri joch agus briscat? Cha chanig yn cordig joch agos brisket rhi Niseag. Syl yn gordig pís cegria. Cha chanig yn cordig pys cegria y farach. A Mischa smynhig gyn cordig iesgria. Ha mi fiachin rí Niseag o vorog. Cwtich mi? Cáte fel Niseag. Cáte fel Niseag. Eli hawdd y sio. Eli hawdd y sio. Fof. Cáte felw yn Niseag. A dyr i fi fiachin gad warog. Fad flion Cáte yn giachi. Niachi gachi. Cáte yn giachi. Niachi gachi. Cáte felw yn Niseag a sioc am harach e. Warog mi yw! Sy'n nhw Niseag. Sy'n nhw Niseag.